Assalamu alaikum. Bonsoir, mes chers compatriotes. Haray mi salminii kala ƴewtiiɗo oo ɗoo vidéo, miɗo waɗa ɗoo weltanagol ɓee ɗoo donsooɓe, jonnaɓe détermination et courage pour la résistance en face cette clan oppresseur, clan huɗaaɗo haa luuki, kañum ko RPG Arc-en-Ciel. Haray ko adii kon tawo mi anndinay on fii deedi maɓɓe ɗin no ɓenndi, ɓe nanngi cadre ɓe ɗiɗo kisan kisan, yahunooɓe tawda e siiñugol accord, alliance politique, UFDG e partiiji goo fii sincugol lana ɗon, ɗiɗo teɓɓaama kisan. Ɓen ɗon janngo bimbi on nanay ɓe hewtii ka maison centrale. Haray alhamdulillah, ɓee ɗoo siɓɓe men donsooɓe wonirɓe hottu Gine telemma leydi Sigiri, ɓe holli détermination. Hollugol taafenɓe ɓen, kañum ko fuutankeeɓe jaasuɓe ɓen, wondema pinka on ko lekki yawre, pinka on ko lekki mone, pinka on ko ittay ɗum tanaa, ti pinka on ko paacinay ɗum gaño, seekindiray ɗum gaño. Haray meɗen weltani onon donsooɓe, meɗen noddi on à la résistance e oo ɗoo clan huɗaaɗo. Ɓurtee armagol, nodditee onon donso on fof waɗee réunion, ɗaɓɓee kure ɗen, jogitee cabbi mon ɗi, wonee prêt. Si ɓe imminii kala ko ɓe immini ka mon ton, naadindiree ɓe, meƴƴindiree ɓe huɗaaɓe. Ɓe gaynii jattude ngaluuji ɗin, so yii nduu rawaandu, Nana Akufo-Addo, fempiindu Gana ɗoo, kaŋŋeeje kala ko woni yaltude leydi men, ka makko wona centralisé. Ko ɗum waɗi huɗaa ɗon himo négocier fii yo frontière ji ɗin immo, uddite. Meɗen torii onon donsooɓe ɓen, on vous en prie, soyez déterminés, soyez farouches envers les oppresseurs. O clan RPG, clan huɗaaɗo, naaduɗo heege e tampere leydi men e sonja duuɓi 11, ɓe waɗana on laawol, wonaa Kankan Kurusa, wonaa Kankan Sigiri, wonaa Kankan Manjana, laawol hay huunde. Ɓe waɗana on barrage hay fus. Wonee sévère. Ɓeydee kure ɗen, ɓeydee cabbi ɗin. Vraiment, men weltanike on, on fiinii men bakara. Hee, Fuutankeeɓe ɓen jaasi, Fuutankeeɓe ɓen woni taafen, Fuutankeeɓe ɓen holli wonaa ɓe Gineyen. Kamɓe goɗɗo aray waɗa ɓe ko waɗi. O clan ɗoo, un petit clan comme ça, juura e maɓɓe ko juuri Jam Waalo Tallo. Vraiment, big up les donso en Haute Guinée. Wallahi, wallahi. Ko ko Alpha e clan mum waɗi. Hara ɗum ko hoore ɓe maninkaaɓe nun. Hoore maɓɓe ɗum wonno waɗde haray no gasino. Hay Konte mum ko waɗinooɓe kon ko 85 tun. O waɗi o rippi ɗon heña heña, fanka. Kono hatta ɗum ɓe forsuno. Haray vraiment big up, big up, big up o donso, big up. E hino lekki yawre on, ko Fuutankeeɓe woni taafen ɓe salii ƴettude. Alpha immini milice mum on, sifa ko o waɗi kon o Fuuta. Wonaa ɗum ɓe waɗi Fuuta Jallo, on yaali. On yaali ko ɓe waɗi Fuuta, wo kaŋŋe yalti Gaawal. Ɓe addi on soori maɓɓe, clanji maɓɓe. Ɓe raɗi jama on, iɓe asirde ɗuma on trafiquement avec business, avec corruption. E ɓee ɗoo non hakkunde sous-préfecture ji ɗiɗi, nokkuure kaŋŋe ka jasete. Hawre fuɗɗi, soori clan on ari fii raɗagol. Ɓe wi'i yo beppu ɗum, ko en fow ko en Gineyen. Wonaa onon tun ñaamata ɗoo. Ɓe toli ɓe 12, ɗiɗo ko grave. Haray fiine bakara, yo Fuutankeeɓe. Pinka on woni lekki yawre. Pinka on woni lekki mone. Pinka on paacinta gaño. Pinka on seekindirta bunnaaru gaño. Heɓee hakkil, heɓee hakkil, artee ka mawɓe mon wonnoo. Wonee armotooɓe, wonee jogiiɓe cabbi, wonee jogiiɓe laɗɗe, wonee wakkotooɓe saamaarooje. Ko ɗum mawɓe mon anndiraa. Accee jinndugol junngo meho, wonee kaakara, jogee cabbi ɗin, wurnitee taariika on. Créez onon kadi autodéfense mon on o Fuuta Jalon. Vive les donso en Haute Guinée. On vous soutient. Soyez déterminés, ne reculez jamais en face cette clan maudit, clan RPG, clan des salopards. Soyez farouches et déterminés. Si ɓe wi'i on jasataa kaŋŋeeje ɗen, meƴƴee yiite maɓɓe, hollee ɓe Gine ko kafaa ɗum. Leydi ndin ko hawtaandi, ngalu on ko yo sennde, mo bee heɓa arsike mum on. Si wonaa ɗum ɓe beppu. Vive les donso, vive la Haute Guinée, vive la République. C'est ça qui est clair. Non, miɗo weltani ɓe. Hey, ɓe sammini kure ɓeya. Waañirɗe ɗen mawɗo. Ba! 12. Deux graves. Évacué directement en Kankan. Haray wonen enen kadi prêt. Lagine. Ko ɗum woni lekki mone. Kono ɓay ɓe wi ko manif, janngo ɓe nanngay Sellu, Jam Waalo Tallo. Ndaare tu, Ɓe nangi ɗiɗo, gasa janngo ɓe nanga, ɓe nanga haa lutta Sellu tun. Parce que Alpha a déjà dit, le problème, c'est pas isoler Fouta, mais isoler Cellou Dalein. C'est ça leur politique. C'est ça leur projet. Ndaare ɓe nanga entourage makko on ɗo jooni, ɓe ar ɓe signe accord alliance ɗo fop. Billahi ɓe deɓɓoto ɓe fop un par un. Ɓe naada ɓe ka kaso. Jam waalo tallo. Hee, accee suusen. Ah! Maninkaaɓe, hottu Gine. Hakkunden Allah. On wallitoto en goy. Meɗen anndi kon prêt fii la révolution. Vous êtes prêts pour le changement. Bientôt, inchallah. Meɗen weltani on Donsooɓe. Hey, wakkile. Wakkile, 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 wakkile. Wata on rekkil, wata on rekkil, wata on rekkil. Wallindiren, wallindiren e ɓee. Ko fii kaŋŋe goy, kono no moƴƴi. Janngo ɓe yahay jooni hara naa fii kaŋŋe. Paacinee ɓe. Haray ko ɗum yo Fuutankeeɓe. Ɗaɓɓee lekki yawre nani, selon poyon payan. Yo ɓiɓɓe Fuuta Jaloo. Ɗaɓɓee lekki yawre. Fittay gonɗi, ittay mone. Haray vraiment miɗo weltii ko laaɓanimmi ɗoo kon, mi desii haa laaɓi tawi jaka ko kure samminaa e huɗaaɓe ɓen. E Mandinkooɓe no suusi, hakkunde Allah. Taaniraaɓe Samori, kamɓe dey si yawtii ɓe tolayo tigi, laamu, laamu s'en fout. Onon, ko onon huli laamu. Ko onon waɗi ɓe ko lamɓe. Eɗon anndi on votanaaɓe, kono considéri ɓe ko lamɓe. Ɓe hottu Gine no anndi ɓe ko wujjuɓe laami, ko doole ɓe laamori. Si ɓe fijirii, ɓe rewnay ɓe ka duwaaɓe. Vraiment, vraiment, ɓee ɗoo hollii différence Gaawal. Ko waɗi Gaawal ko. Haa hannde ɓe exploitude kaŋŋeeje ɗen o Fuuta. Clandestinement, jam. Jamaa on ɗon yalti, holli mettu ɓernde, ɓe felli, ɓe felli, ɓe felli, ɓe felli. Clan arɗon felli. Demo. E yahan ma kanka, ɓen seekindiri ɓe. 12 blessés. Des graves. Enen e ɓe na en gootum. Accee fii Allah faamo. Faamee, yee kon hollaaka. Nootee ka CIFD, soutenez affaire on. Soutenez ɗum. Soutenez. Soodee carte ɗen, jonnee moyen on. Heɓon onon kadi ko fanɗi fanɗi woo e nder Gine, Fuuta Jaloo. Tawa ko laamu moƴƴi boni woo, tawa ko fanɗi fanɗi woo ɗon mari guluuje tato, guluuje njowo. 3 à 5000 personnes, ɓen hara ko ɓen ko anndiraaɓe dartanagol on. En cas des agresseurs, en cas yo laamu bewu e hoore mon. Mi torike on, onon kadi heɓee hakkil, heɓee barki. Ndaaree onon ko waɗi Fuuta kon, ɓe ari ɓe felli. Ɓe warani on ɗiɗo o Fuuta Jaloo. Ɓee ɗoo ka maɓɓe hottu Gine, ɓe yehi hollugol bewre, ɓe naadi kure e maɓɓe. Haɓɓe pinka fii Allah selon haala. Torori on sabu Allah en fof sooden pinka. Marɗo woo yo soodu mara. Mo kala yo marɗo mbuuɗi yo soodan hoore mum ɗe wa, hay si ko waañirɗe ɗen soodee jogoɗon fii Allah. Soodee. Ndaaree États-Unis d'Amérique. Laamu suusataa bewde e hoore population. Mo kala ƴettay wongi yalta. Defanda hoore mum. Defanda dignité mum. Mi torori on Allah. Enen kadi ila ɗoo naɓi yeeso, yeeyoowo dammum mum yo yeeyu, yeeyoowo nakku mum yo yeeyu, mo kala yo jogo aala ka mum. Wata sifa ɓe ar dérange en Fuuta. Wata ɓe aru jiiɓa en Fuuta Jaloo. Ndaaree ko ɓe waɗi Labe. Wara yimɓe, wara hay jogiiɗo ko wiyetee ko doginoowo ko wiyetee o ɗuma. No, ambulance on wari fop, yehi gaasi cuuɗi kara, jam waali tal, accee Fuutankeeɓe heɓon beelol. Ko kuno reedu honɗum meƴƴuɗon e deedi mon fii Allah? Accee suuson. Ndaaree, ndaaree donsooɓe no hol, gasa ko gooto pette paacini 12 gendarme fenaande. Fii Allah accee suuson. Mo kala yeeyu nakku mum awa, yeeyee kala ɗaɓɓee pinkaaje waañirɗe ɗen awa jogitoɗon. Jaka ɗen réglay affaire on. Waɗee sabu Allah, sabu Allah, mo kala yo ɗaɓɓu aala on. Ko lekki mone on ni jaka. La ilaha. O yehi si ɓe suusa yawde ɗon. Ndaaree radiyooji maɓɓe ɗi, hay ɓe suusataa wottude fii ɗum. Ko onon holli ɓe kollun no naata. Ko onon holli ɓe ɗon lokitee. Ko onon holli ɓe ɗon ƴakkee. Ko onon holli ɓe ɗon jaasi. Yo Fuutankeeɓe. Ko onon holli clan Alpha Condé on hiɗon jaasi. Ko onon holli clan Alpha Condé on ɗon konti ɓe ko kamɓe laami on. Ko onon holli ɓe ɗon ukki kulol deedu e mooɗon. Ndaare, ndaare Haute Guinée. Ko men mini wo ɓe sahimbinede. Ko yaawi sut kun fayakun, kun fayakun, haa ɓe meƴƴi yiite ma. Torori on sabu Allah, ila ɗoo naɓi yeeso. Ila ɗoo naɓi yeeso. Yeeyoowo nakku yo yeeyu, yeeyoowo baalu yo yeeyu. Soodee waañirɗe ɗen mari toron. Ɓay Lagine fow majjaaka pirete. Pirete ɗee tooñe ɗoo feƴƴiti. Ndaari yimɓe no yiitida. Ɓe siiña alliance politique. Ɓe nannge. Ɓe nannge, ɓe soke. Ɓe sokete. Yaa ɗoo ko entouré Sellu waɗuɓe alliance fow nannge soke. Jam waalo tallo si feƴƴiti ɓe nannga e Sellu ɓe okka mo ka kaso. Que ça soit clair. Hey, udditee gite mon ɗe. Soodee pinka on. Soodee ɗe. Ɗee ɗe ɓee ɗoo felliri police e gendarme fii Allah soodee. Mo kala sooda hoore mo mara. Sooda ceinture kure. Ko fanɗi o sooda 100 kure. Mara ɗoo. Ko hiwa hoore ma e ɓeynguure ma. Ñande te'ondira ma yawre nden sukki o yaltinaandi. Meƴƴa yiite ɓe huɗaaɓe. Haray ko ɗum meɗen weltani onon donsooɓe ɓen, on hollii men cuucal moolanaangal telen ma Haute Guinée e détermination farouche. Haray meɗen yelani on polgal. Si ɓe yehitii ɗon, yo Allah foolin on ɓe. Si ɓe naɓii ɗon batayonji, ɓe ittii soro koni, Allah okku on kutu, meƴƴo yiite jahannama e maɓɓe. Taw huluɓe, taw rekil. Ɓeydee soodugol kure ɗen, wonon prêt. Kaka mooɗon, hiɗon anndi ɗon planifié, onon donsooɓe ɓen, soyez déterminés. Wata on hulu. Alkana silan foye. Wallahi, fuy ɓe gaynata. Fus ɓe gaynata. Kaka mo wona. Vive la Haute Guinée. Vive les donso. Vive la République. Haray ɗum teddungal mon Fuutanke. Si on suusata terte fii politique nani. So wona prêt fii laamagol, sele fii politique nani. Sele fii politique so wona prêt nani. Si on suusata wargol terte politique nani. Si on suusata janfa e bonki, sele fii politique nani. On faami? Onon on warata. Onon on janfotaako. Onon on bonotaako e goɗɗo. Onon on finansata fii yo laamu. Fii Allah accire ni nani. Fii politique awa nani. Ko ɗiɗo lammi. Haa ñande Lagine change. Haray ko ɗum meɗen welti, welti, welti. Donsooɓe ɓen ɓe holli men kakarayaagal. Alpha Condé nde reedu makko no maƴƴi. Eɗen habbi janngo jippine bataillon on, an Haute Guinée, Sigiri, si tawi ko worɓe. Jam waalike tallo. Ko ɓuri muusude ko ɓe maayaali kon. Ɓe fof maɓɓe ɓe duwano mayde. Donsooɓe no duwanooɓe exécutude ɓe fof maɓɓe. Haray ko ɗum men tori on, yo Fuutankeeɓe. La ilaha illallah. Ɓiɓɓe Fuuta Jaloo no jaasi hannde ka aduna fewndi. Ɓiɓɓe Fuuta Jaloo. Ndaare taaniraaɓe Almaami Bubakar Biro. Almaami Sori mawɗo. Ndaare taaniraaɓe Alpha Dramani koyin ko jiiɓetee. Almaami Umar. Hannde, Fuutankeeɓe soofinte haa ka suudu maɓɓe. Puucine, wureeje dampe, Fuutankeeɓe. Ɓe nami an cika Allah. On sikkude ko fii mon Allah, Allah o woodana. Ɗum woni o mi a cika Allah, fenaande ko maɗɗi ɗon. Ko fenaande maɗɗi ɗon. Kadi on sikkude Allah ko haaju no mari haaju e mon. Allah farla résistance, onon joɗɗo men acci ka Allah, Allah sokka juuɗe mon ɗe. Ka on sikkude darngal ko fii mon daranto. Morototo. Darngal ko fii pullo Fuuta. Yeete lan, si tawi darngal ngal si darike ko fii mon. Ye jiga kon ka Allah. Ko onon tun daroyto yeeso Allah. Accee fii Allah nani. On nani? Accee fii Allah ɓuttinano yimɓe nani. Accii ka Allah, accii ka Allah. Allah no haajaa e mon. Allah ko sifa ɓee donsooɓe mari haaje mum. Mo wii ɓe jatte ngalu ngun ka maɓɓe, ka leydi maɓɓe, ka leydi maw maɓɓe, naada yiite makko. Que ce soit, ɗum wonaa laamu, wonaa laamaaɗo. Yo ar. Fii Allah acciranee men ni, mi accii ka Allah nani. Ɓuttinanee men nani. Ko woni wo ka Allah nani. Ɓen ka Allah wa. Si en hewtoyi ɗon, on faamay. Si tawi darngal ko fii mon. Si tawi darngal ko fii mon. Allah no mari programme, hara na fii Fuuta, ɓiɓɓe Fuuta Jaloo. Ko gerete. Haray heɓe cuucal, donsooɓe ɓen holli cuucal. Big up, big up. Hakkunden Allah ko ɓe woni worɓe ɓen. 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 Ko ɓe kadi laamotoo Lagine. Ko wawɓe nii ɓen duwa laamaade. Que ça soit. Yo welu mo mettata goy. Wawɓe nii ɓen, ko ɓe laamotoo muddal hayaa. Kamɓe sa fijiri ko fanɗo ɓe solay wonki maake. Que ça soit. Ɓay non onon goɗɗo yahay haa ka galle mon, seeka on, dampa on, puucina jon galle, viola sonnaajo on, dampa wureeje ɗen, soofa ka boyli. Mi accii ka Allah. Waale maayo. Accii ka Allah. Fenaande. Ɗa anndi Allah? Haa hannde a yii mo? An e Allah ɗon haldi programme? Ɗon haldi, kono an e Allah haldi. Changez mentalité ji mon ɗi nani. Changez, soodon pinka o yandi maron ka cuuɗi. Mo kala yo soodu. Yeeye nayi mon ɗi. Soodee maron. Taw ɗaɓɓitu gooto mo ɗaɓɓiti on solee mo wonkiki. Que ça soit clair. Mo kala yo soodu. Mo kala yo ɗaɓɓu. Si légalisé, légalisé. Hay si légalisé, soodee maron ka cuuɗi ton. Surree ɗe. Kuri on ko fanɗo 100. Ɗon anndi waañirɗe ɗen no moƴƴi. Sa lanci ko ni ƴettirta. Ƴettay ko ɓuri sogona. Hawray e njowo njeego fellande wootere. Soodee ɗum mara. Uttinano yimɓe, mi accii ka Allah. Acca ka Allah on. Ko an tun Allah tagi. Ka ko non tun woni leñol ka hoore leydi ɗo. Haɗi heɓon conscience. Hari wa on wa donsoɓe. Hey! Ah! Hakkene Allah. Hey, min ɓiɗɗo gorko no wela. Ko ɗum waɗi ta Allah waran mi visitoyaali Amérique. Hay si ko lewru quoi. Si mi yehi ton, si mi lanni wonde Américain ko premier chose ko gongi mi soodoyta. Mi yaha mi sooda gongirki san mi légalisa mi waɗa ka suudu am. Ha, si lan wuuri ɗo e ɗum mi waɗa e live mi holla on. Min ha, this is from America. This is from America. Fijiri ka an ɗo mi nattete laakara. Ko ɗum woni leydi, ɗum woni yimɓe. Kono onon goɗɗo beebinan haa ka nder cuuɗi mon, paacinan haa Fuuta Jaloo. Ara fella Fuuta Jaloo fof waɗa gaz, gaawal fof bo'ina rewɓe, wara yimɓe, jam waalo tallo. On sutaaki ko honɗum hottu Gine holli on? Non, non sens. Hakkunde Allah, si on sanzal mentalité, mi wayloto mboddi, mi ñaamira yo ngoto. Mi jannga ñanneyaagal, ñaama on fop. Min tun mi gaynata, min tun mi waawata. Kono changez mentalité ji mon. Changez mentalité ji mon. Changez. Wone worɓe. Wone worɓe. Ah! On artaali mawɓe mon hakkunde e Allah. Ndaaru Boubacar, Boubacar wel taafu en no yennanmi ɗo. On artaali mawɓe mon, atta mi critique on. On artaali maama mon. Iwɓe ka iwi e nder leydi Fuuta Jaloo, ari haa Turuban Kansala, paacini kañum o mandikoojo, waɗi mo e kaɓɓol. Lanci laamateeri makko, laami ɗum fof haa baafata. Que ça soit clair. Ko ɓe wondi worɓe, ko ɓe kadi laamotoo. Wowɓe nii ɓe fof yo Allah lammin ɓe. Kala taafen ɓe wa'ani ta Allah hollu ɓe laamu, ayi. Allah tawi ɓe nana innde laamu. Kala wonɓe résistooɓe, comme kun kooreɗa. Kim Jong Un kooreɗi, non. Wawɓe non ɓe fof yo Allah jonnu ɓe laamu. Comme Iran, les résistants mo tappi ɓe ni gooto ɓe tappanay mo 100. Amérique frappe général on ɓe paacini 200. Américain ɓe suuɗi ɓe suusaali wolde. Fii ta jama o révolte. C'est ça ko ɓe laamotoo. Alpha Condé naɓi milice mum woyen woyen fii menacugol jeyaaɓe nokku on. Himɓe ɓe jibinande ɗon, ɓe alaa si wonaa ɗon. Ko ɓe jasata ɓe heɓa kaŋŋe on garam 2, 3, ɓe heɓa ko ɓe wuura. Wo mo addi soori yo weyen weyen. Ɓe naadi yiite maɓɓe, c'est tout. Ko ɓe woni worɓe. Fuuta Jaloo, Fuutanke, changez mentalité ji mon ni. CIFD noddi on, daroɗen, dartoɗen. Si on ƴetti taali jooɗe, bientôt votete ka assemblée wonaa on Guinéen. Que ça soit clair, on hendotaako carte d'identité la Guinée. Ko carte étranger jogotoɗon. Yoɓon ko wiyetee kon taxe. Que ça soit clair. Ɗum yo welu mo mettata. Si ɓe waɗi ɗum kadi ɓe tewi. Hoore meɗen wi'i ɓe big up. Ko mo oosi, suusi, laamotoo. Amma taafen, mi yeccii ka Allah. Poro! Allah, ɗa haldidi Allah goɗɗum. Allah yiɗe ɓuri Nelaaɗo. Allah yiɗe ɓuri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dariiɗo ka Uhdi soppindiri e gaño soppa. Ñiiƴe mum tolaa. A ɓuru on, on honno waɗani mi accii ka Allah. Ko diina on ka jogiɗaa an Fuutankeejo. Politicien Fuutanke, karamoko Fuutanke, e cadre Fuutanke, ko diina on no jogiɗon ɓakke en. Yete men. Yete men. Ɗo so ɓe on tigi ne holli on ko wiyetee ngorgu. Wondema si yawre nde feƴƴiti, il faut tappa. He, si problème woni ɗiɗi, suɓo siloowo ƴiiƴan on, mon frère. Si deux problèmes woni en face, ƴettu mo ƴiiƴan on. Haray ko ɗun woni ɗun. Mi araa ɗoo mankugol on respect, ko hollugol on yo wonu worɓe. Si o wonaali worɓe, ko worɓe ɓen fewjata fii mon Lagine. Mandinkooɓe ɓen, que ça soit clair. Ɗum yo welu on maa yo mettu on. Yimɓe jaasuɓe. Hop! Fuutanke no jaasi. 68 ans, ka 63 ans hiɗon laama e leydi mon, ɗon ɓaacine ñande o ñande. Sékou Touré ari waɗi on ko julɗo yelaaki. Wari law jemma, haɓɓa yimɓe mo yaafi, jasina ɓe gaburuuji, fella ɓe. Joɗɗo men aji, menen men acci Allah, Allah yottano men, Allah ñaawan men. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ɗe juuɗe mon ɗo, ko honɗum ni? Ɗe, yete lan. Ko honɗum Allah waɗani ɗum? Allah ñaawan men, Allah yo alaa ko waawaaɗo waawi. Nan yo alaa ko waawaaɗo waawi. On no feƴƴi Konte ari. Heya. O formati ɓe haa ɓe wonti fus. Jiiɓi rewɓe maɓɓe, lanci ndimu maɓɓe e teddunga maɓɓe, watti ɓe fuufala fuu. Konde ari, yabbe mi sira on ko lutti kon. Hay ka mon on susta townde on ɗo, so wowli ɗo mi beppinay on. Ɓe memmini Labe, o paacini ɓe, o gaasi hay wo imam maɓɓe mawɗo on Alaji Badru, yehi gaasi ka makko haa yoni. Imaamu dogi suuɗi, sori ka leyɗanki. Ambulancier wara, yimɓe fella. Huɗaaɗo waɗɗo ɗum hande mo jooɗi Labe. Saare Karamoko Alfa. Allahu Akbar. Iye. Made Finjaane. He, ɓuttinane men so wona préterte fi politique on. Men noddi on ka CIFD, daroɗen, dartoɗen. Ko honɗum no won ɗum? Ko soodugol sifa ko ko ɓee donsooɓe ɗo jogii kon. Mo kala jogoo. Eya, ambiance ko jinna. On tuma hollon huɗaaɓe o clan RPG. E jaka fellaaɗo o naatay. Sikko yi 12 gendarme, fellaaɗo o e maɓɓe naatuno. Keɗon sikkude ɓe no ñawndi. Keɗon sikkude kural no ñawndo fii Allah. Onon ɗon ɗayti. Onon ɗon ɗayti. Suuse reedu nan. Suuse reedu nan. Wone warooɓe nan. Suuse wargol nan. Suuse wargol kala yawi ɗon nan. Suuse kala sappiɗo leñol mum ngol wargol mo nan. Suuse kala sappiɗo ndimu mum ngu wargol mo nan. Suuse solugol wonki kala merdujo nan. Si wonaa ɗum terte fii politique Lagine nan. Ñobbeede accon fow ko Allah nan. Habboree fow Allah onon nan. Ɓay ko onon tun Allah tagi nan. Allah no mari wallugol kooreedi no. Ɓen no mari misilje intercontinental. Ɓe waawi jooɗaade ka ɓe wonnon ɓe frappe Amérique. He, ɓe wiyaali mi accii ka Allah, he. Allah no mari wallugol sifa ɓen. Iran, ɓe jogii misilje, ɓe faala moƴƴinde plus, ɓe mari frappugol pays limitrophe ji ɗin fow. Ɓe wiyaali mi accii ka Allah. Allah no mari wallugol sifa ɓen. Na sifa mo ukkuɓe ɗe ka reedu. Ceɓutinano yimɓe. Vive les donso. C'est ça. Ko ɗum haani Lagine. Ñande woo fureeji gendarme e police e militaire e ministre e député hocce leydi ndi. Ñande woo e ñande. E an kadi. Haa Guinéen heɓa conscience. On nani, mi jonni on on courage. Mo kala Fuutankeejo ka woniri, fuɗɗori gaawal. Ko onon kaŋŋe yalti ka mum. Soodee ɗe maro. Yeeye be'i e baali mon soodon pinkaaje ɗen e kure ɗen maro. Si ñande fuɗɗi ɗon ɗon manifestation, ɓe felli gooto. E accee haa e 3 heures, hara ɓe ɗaanike. Mo kala mo yaltina ngi mum, haɓɓa ceinture kure, ukko ɗon e maɓɓe. Naadindiron ɓe haa ɓe ɓuuɓi. Haray ko ɗum on yaafoto. Woɓɓe ƴetti ɓernde kisan. E hakkunde Allah, woɓɓe monike. Ay, kono on fact, on anndintini lan fact o Tchad. He, on annditi les facts. Hawtiiɓe Libi ari. Lanni fii Idriss Déby, kun fayakun. Aray, woɓɓe boni ɓe on yaafoto en. Wonaa dénigrugol on panɗi. Ko jonnugol on courage, heɓon détermination. Anndo wargol gaño harma, gaño warete. E mi anndaa ko ende tuma faamoton. Gaño ko warete. Mo wi'i ma ko contre ma sabu ko wonɗaa pullo. Sabu ko wonɗaa kon bani Adam. Ele ko wonaa an tagi hoore ma, war mo. Onon moni ɓen fow, miɗo yaafinoo. Mawɓe wonɓe ƴewtude fow, accee hakke. Ah, accee suuso. Accee ozo. Suusee. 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 Suusee Allah walla on, wakkilee Allah walla on, dartee Allah walla on, wakkilee Allah walla on, suusee Allah walla on, dartee Allah walla on, suusee Allah walla on, wakkilee Allah walla on, dartee Allah walla on. Suusee, wakkilee, dartee Allah walla on. Suusee, wakkilee, dartee Allah walla on. Suusee, wakkilee, dartee Allah walla on. Si o waɗaali ɗun, o wallataa on o sani. Allaahu on walli hannde donsooɓe ɓen e leydi Sigiri. Sabu hiɓe préparé, mon frère. Ɓe wi'i, "Eh, ko koy sandarmu e ari raɗagol men ka leydi mawɓe amen, waɗa désordre e terre. Eh, on anndaa no woodi ko mawɓe amen acciri men, on anndaa. Accii men paacina on." Ɓe paacina. Ɓe paacina. Na ɗe balle feƴƴi Gaawal, on sutanooki. On yaaki Gaawal fof ƴetta en otage. E, on yaano? Ƴettee lan so yaano. Awa ɗun ko Fuuta waɗata, ɓay fof wonti rewɓe. Que ce soit, yo welu mo mettu. Ɓay fof wonti rewɓe, ɗun ko e nder Fuuta Jaloo wata marsude. Hottu Gine e Foore mo fijiri ɗun, ɓe hootay laakara. Si ɗun marsay ko Fuuta Jaloo e Basse-Côte, ka rewɓe tun weeri. Kono billaahi mo tiindike ɗun hottu Gine maa Foore, ko sarni jasete, Foore si kamɓe ɓe anndi. Ko fijirɗo woo ɓe soppindiray, ɓe herƴindiray, kamɓe sama kala alaa ton. Ko onon ɓay on acci ka Alla, wonee ka Alla, ɓay ɗon anndi Alla. Haa hannde si goɗɗo e mon yi'i Alla, on faamay. Maa si goɗɗo e mon yehi yiidoyi Alla arti. Maa goɗɗo yeetike on wonndema onon e Alla ɗon mardi programme. Maa ko fii mon tun Alla tagi. No yurmi. Changer mentalité ji mon ɗin. Haray menen meɗen weltani donsooɓe, meɗen encourage ɓe. Soodugol kure ɗen panndi, si o tigi no marnoo feere moƴƴa, mari contact mooɗon soodanay non kure moƴƴa, résistons en face ɓee ɗoo huɗaaɓe RPG maudit, clan maudit, yo Alla halku fii RPG e clan maɓɓe fow, yo Alla bonnu fii maɓɓe, yo Alla bonnu fii laamu maɓɓe. Yo Alla lancu fii laamu maɓɓe. Yo Alla halku fii laamu maɓɓe. Torki Alla, yo Alla wurtu sifa ɓee ɗoo donsooɓe kono paacina police maɓɓe, e gendarme maɓɓe, e militaire maɓɓe, e ministre maɓɓe, haa hewta président maɓɓe. Alla eltu ɓerɗe Guinéen fow wa'ugol wa ɓee ɗoo donsooɓe, ƴettugol pinka on, soofina gouvernement on, gouvernement salte, gouvernement ɓe men suɓaaka. Alla eltu ɓerɗe Guinéen, suusin Guinéen ɓe ɓen, ƴettugol pinka on, soofina soori on, soofina police on, paacina gendarme on, lanca fii laamu ngun, bonna fii maɓɓe. Tey pas. Aranee lan Dakar. Ɓay Dakar ko onon laami, feetuɓe, feetuɓe, lancinɗo ɗo.